Bhâreng toko ta' iyâ? Enjâ', roma malolo. Waduh, bânnè la. Iyâ, ma' bisa-bisa. Hah? Oh, ara, bro. Oh, laèn, na' riyal, yâ. Wah, mandhun pèssè. Jhâ' ro-nèro. Mandhun pèssè jhâghung, jhâ'. Oh, jhâ' ro-nèro ka riyal, yâ. Duh, ta' level, yâ. Oh, oh, nah. Oh, bener. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد ابن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم لقاء الله، أما بعد. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, para guru ngaji, para ustadz, para tokoh agama dan tokoh masyarakat. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim bi sihatin wa afiyah. Sè abdhina molja'aghi tuan rumah Bapak Haji Maimun sakeluarga, sè kalerressan sèyang arè samangkèn mabâdâ istighasah bersama sekaligus sedekah dalam rangka mengenang 1000 arè dhâri wafatèpon almarhum almaghfur lahu Haji Damanhuri, otabâ asma dhâddhinèpon Sultan, sè malar moghâ èsapora sadhâjâ dhusana, èpasalamettâ dhâri sèksa kobhur, bân malar moghâ kaulâ ajunan sè noro' adu'aaghin bân mangkèn ka'dinto ngabâtèyaghin ghu'-lagghu' dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Sadhâjâ para rabu, hadirin muslimin rahimakumullah. Sala sèttong sè parlo èpèkkèr bhâdhân kaulâ sareng para ajunan, èngghi ka'dinto abâ' cara molè ngadhep ka Allah. Bahkan ka'dinto harus dijadikan sebagai skala prioritas neng dâlem kaodi'ân bhâdhân kaulâ bân ajunan. Karena terus terang, para bapak, sala pamancan la ta' tao sè molèya. Bilâ la ta' tao sè molèya, kemudian ta' tao ka alamatta. San pon ta' tao ka alamatta, bâdâ rèng aduduwân kor la atoro', pas padâ bân orèng noro' Google Map. Dâpa' mon dâpa' neng dâpa' ka songay. Jalan buntu. Coba deh. Mangkana bhâdhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto yang harus dijadikan mangkèn ka'dinto skala prioritas. Target utama èngghi ka'dinto, kadhi ponapa carana abâ' ka'dinto sè salametta. Bânnè ghun salamet malolo. Salamet ka'dinto penting, tapè bâdâ sè lebbi penting. Sè ghâmpang. Bhender èngghi? Noro' Google Maps salamet iyâ, dâpa'. Oh. Tapi, jadi nyarè sè ghâmpang. Pessen kaulâ èmot ka pertanyaanna Sayyidina Ali, mantanna Ghustè Kanjeng Nabi, dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ka'dinto pertanyaanna duduwâghi dâ' ka abdhina. Jhâlân kaangghuy bisa masemma' ka Allah. Saya ulang, jhâlân sè bisa masemma' ka Allah. Kalimat ètambâi bân Sayyidina Ali. Sè ghâmpangnga. Sè ghâmpangnga, nyarè sè palèng ghâmpang. Bân polè bâdâ sè palèng èkasennengngè bân Allah. Dhâddhi bâdâ jhâlân sè masemma' ka Allah. Tapè nyarè abdhina duduwâghi. Nyarè sè palèng ghâmpang, kèng sè èkasenneng bân Allah. Oh, ada pertanyaan rèng cerdas. Jadi, ngala' sè nyaman, sing padat berisi. Iya, iya. Bânnè kèng ngala' ènthèng, bhunten. Iyâ, mon bâdâ cè' ènthèng kèng berrâ', ta' ngala' ènthèng berrâ', tèmbhâng lesso ta' patè berrâ'. Bhender, kan? Allahumma sholli ala Muhammad. Kemudian Rasulullah aduduwâghi. Ibu pamadhurâ. Aduduwâghi sini. Ya, ini. Kita ora ta' mèlo, Pak. Iyâ. Engkau tang mata kan, Gus. Coba nih, bukan kira-kira, kan kita ta' mèlo angin nanti. Kemudian, Rasulullah ka'dinto para rabu pas aparèng settong pètodhu. "Alaika bimudawamati dzikrillah." Sampèyan Ali, bâ'en Ali, sampèyan Ali, jhâ' sapa-sapa, jhâ' sapa-sapa, kena mentok. Sampèyan Ali, jhâ' bu-ambu adzikir ka Allah. Sayyidina Ali nèka rèng-rèng cerdas, pasti mator polè. Abdhina orèng adzikir. Torè abdhina berri' jhâlân sè khusus saja. Sè spesial, sè VIP. Kita marè, gitu. Jadi, mon bâdâ orèng ngajhâk ka kiai, bâdâ sè adhep di sini, gitu. Bâdâ sè mandiyân polè. Jadi, jhât lalambâ' gitu, nggak? Jhât sa' perasaan, jadi, nggak ada, Bu. Bâdâ sè anuan polè. Mon pun masalah dzikir, orèng adzikir kabbhi kan, tuh. Kèng bâdâ sè VIP. Ternyata Rasulullah adhâbu, "Afdalu ma qultu wan nabiyyuna min qabli." Sè palèng otama sè èbâca ghulâ nèka bân nabi-nabi sabellunna kaulâ, adâ' polè, "La ilaha illallah." Kalimatta pendek, "La ilaha illallah." Tapè essèna dâri sakèng padatta, padat essèna dâri sakèng padatta, bisa makala berrâ'ân langngè' pèttong lapès, bhumè pèttong lapès. Ikuti cerita berikutnya. Bâdâ kètab nyamana Al-Ahaditsul Qudsiyah. Essèna jhât hadis qudsi. Bâdâ orèng ghu'-lagghu' è yaumul hisab èpanggil, angghep muslim. Mon panjhennengngan dân kaulâ saporana, tako' perasaan. Mulai nyambung. Ketako'an. Jadi, ngala' ghulâ bhâi. Mon ghulâ makè koca'è kesel bucco', ta' pacan ghulâ. Maju, Musleh. Sampon maju, Musleh ka'dinto ternyata para rabu pas bir-bir kelakuanna. Èbukka' laporan-laporan tasjil. Bâdâ 99 lambâr, bân sabbhân lambâr sapamandhengnga mata. Nah, napa sapamandhengnga? Sampèyan mon ngan pas attas langngè' kan langsung peddhâng. Èngghi salanjhângnga ghuru. Bân sabbhân lambâr. Jumlana bârâmpa? 99. Bân sabbhân lambâr maddal basar. Polè, Pak, sampèyan, Pak, numpa' pesawat. Sret. Dâpa' makè ka tasè'. Maddal basar. Bân sabbhân lambâr ternyata laporan essèna ka'dinto ternyata aèssè kalakowanna jhubâ'ân Musleh kabbhi. Iyâ, kok sè tako' perasaan sampèyan, mon mas-mas sampèyan. Mon Musleh kan jhât na, sar-besar jhât la bucco' na. Dhâddhi kalakowanna Musleh ka'dinto, 99 lambâr, sabbhân lambâr, sapamandhengnga mata, aèssè jhubâ'ân Musleh kabbhi. Allah adhâbu, "Adzalamaka ahad?" Pola mè' bâdâ sè zalim ka bâ'na Musleh? Tengok ghâllu. Tako' malaèkat pot-lopot nolè. Ma' nyarè alako, sèra sè neliti. Jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan neliti maca buku nga' nèka tebbel maca kètab, I'anatut Thalibin kan nga' nèka, Bro. Sarè dâ' Wah, ghânèka ghi' neliti sapamandem dâ' mata. Bilâ samarèya? Neng-neng, wah, mesti takon ta' sakalè. Dan ghânèka, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Pada hari itu, mulutnya Aku kunci. Klak. Karowa bânnè takunci, takunci, kèng jhâ' ta' bisa tabânta. Alasanna apa Muslim ollè ngajhi, yâ? Jhâ' sakèng neng pengadilan, saksi semua memberatkan. Bukti memberatkan. Udah, Pak. Kèkep, Pak. Kèkep, Pak, jhâ' kèkep. Karè menunggu vonis, Pak. Muslim ngoca', "Ma zalamani ahad." Sobung. Sobung dan Muslim. Sobung, ya Allah, sobung sè lopot. Ka'dinto ampon kalakona Muslim kabbhi. Bâ marè apa? Bhunten. Apa? Marè tèlit. Bhunten, jhât Muslim, jhât bhender. Abdhina tanya bânnya' kan, jhât bhender. Ngèrèng ampon, jhât lè popo, popo. Ngghi? Apa kata Allah? Arè satèya, "La zulmal yaum, la zulma lakal yaum." Tadâ' Musleh, bâ'na rè arè satèya didolimi. Tadâ' carètana bâ'na rè didolimi satèya. Satèya kalakowan kènè', rajâ èbukka' kabbhi, makè nè'-kènè', sè nè'-kènè', bi' koy bâlâ marè. Makè sè nè'-kènè' nèka bâdâ, makè sè bâ' jhubâ' nèka bâdâ bân ko'. Arè jhubâ' bâ'na, yâ? Èngghi. Allah makalowar kartu. Nè'-kènè'. Ponapa ka'dinto, ya Allah? Arè ta' kalakowanna bhâghus sakalè. Nah. Bhender ghânèka, mon. "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Ini sè nè'-kènè' nèbukka' bân Allah. Adâ' sè lopot, sè nè'-kènè' nèbukka'. Adâ' nè' mana, nè? Oh, ya Allah, ampon, todus, abdhina. Ampon, pamaso' polè. Enjâ', la zulma lakal yaum. La zulma lakal yaum. Enggak, la, Musleh. Enggak katèmbhângan, Musleh. Pas Allah adhâbu, "Pelkot." Sijillat, jadi sijillat. Laporan-laporan, pelkot, pelkot. Jelas pelkot. Sabâ' neng è lembang kiri. Lamun ya tebbhukan. Dan malaikat neraka kakè Musleh. Jadi yang bangun diri hari ini, ya Allah. Oh, metowa pidato ngono ya. Lakona kadari dan malaikat. Lembut kemarin kan. Malaikat. Malaikat ini kan sesuai bân juknis, bân juklak, petunjuk teknis dan petunjuk pelaksanaan. Jadi, dâlâ jhubâ', dâ' ta' ngabru, jâ. Dâ' bâk-rembâng, dâ'. Main buwângan, jâ. Akhir. Nga' bâko, bro, jâ. Ya, tapi Allah kan ta' ghânèka. Anapa? Rahmatullah awsa'u min dzunubin nas. Rahmat Allah ka'dinto lebbi luas katèmbhâng dusana manossa. Sè kènè'. Ayo, sabâ' ka lembang sè palèng kanan. Sè kanan. Kèng Musleh la ta' andi' arepan. Duh, ya, kènè', kènè', kènè'. Makala' ka 99. Aduh, bhâi sabâ' makè nè'-kènè' tebbhuk. Kala' ka sè kènè'. Kodhu masjid makè malaikat, ya, isi apa, Pak? Allah. Nata para rabu Musleh mator, "Èssè ponapa ka'dinto, ya Allah, ma' pas berrâ' kadhi ka'dinto?" Jârèya Musleh. Sè èkoca' tang nyama bâdâ è dâlem jârèya sè bhurâ'ân langngè' bân bhumè. Yè, èngghi bhuru. La ilaha illallah. Mangkana neng thariqah Idrisiyah yang disebarkan oleh beberapa ulama besar, termasuk Abu Yazid Muhammad, ka'dinto bâdâ kalimat, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekali lagi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Bacaan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin, dalam setiap kedipan, wa nafasin, dan dalam setiap napas. Adada ma wasi'ahu ilmullah, sebanyak pengetahuan Allah. Bârâmpa kedipan saarè samalem? Bârâmpa nyabâ saarè samalem? Pas bârâmpa pengetahuanna Allah? Apa? Dhâddhi makè maca sakalèyan, wajib. Nèka nè orèng alimnya Abu Yusuf Muhammad, ngala' kalimat kata kèng nilaina berat, luar biasa. Oh, nganyarè èlmo. Lè tao kan bânnya' lep kasèlep kata nèka nè, kèyaè. Takèco' nèng bab nga' nèka nè, kèyaè. Mon rèng di èlmo nga' nèka, kèyaè nèka kan dikunci. Nga' nèka, maca tello kalè, Bang, bârâmpa jâ' ollèna. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin, dalam setiap kedipan. Bârâmpa kedipanna manossa? Wa nafasin, setiap nafas. Bârâmpa la, pas bitong, gitu. Adada ma wasi'ahu ilmullah, sabitongna pengetahuan Allah. Bârâmpa. Bâdâ dhâni kan. Dhinèng sè ta' andi' èlmo. Macem-macem bâdâ. Parlo, parlo, parlo. Nèka pentingnga èlmo. Mangkana bâdâ bhâsa kata para rabu. Sètan panèka lebbi tako' ka rèng alim sè ngèdhâ katèmbhâng orèng sè ta' alim mon la ibadah. Iki rimonan, bu ampolep ka sèlep sè ngajhi. Ya, makè dhâri marèng kandung jajan langsung tajâ kan jernere. Ya kan sedikit can sètan, makè ngèdhâ kandung jajan marèng. Rajâ itu. Padahal shalawat nurid dzati iku. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurid dzati wa sirri sari fi sairil asma'i was sifati. Maca sakalèyan padâ bân rèng maca shalawat 100.000. 100.000, Ka'. Bilâ sè marè 100.000? Jhâ' sè mamarè 1.000 palengngen sarè. Mon teppa' ka orèng sè ta' biyasa maca. Mon sè biyasa maca makè 10.000, enten nyaman. Ghânèka maca sakalèyan padâ bân 100.000. Penting andi' èlmo. Oh. Kadhung jâgâ langsung andi' 1 juta. Apa ta'? Bukan, bukan, bukan. Ayo, 100.000 kali 10 berapa? 1 juta. Dhâddhi maca ghânèka 10 kalè, 1 juta. Dhimèyan mon maca. Berapa kali bân shalawat sarè? 1 juta. Enjâ' ra. Oh. Bingung. Oh, ta' dâlângan deh. 10 mennit marè. Aduh, enjâ' ra, mara ra. Jadi, jadi ya, repot rèng ta' andi' èlmo. Kala ka rèng andi' èlmo. Bener, bener, bener iki. Oh, jadi maan bukan? Oh, bâdâ kamma sè kènè'. Bâdâ, bâdâ. Sè ngarajâ'ân berkat bân orèng, Cong. Sakonè' iki. Sing maci ranyeng. Ibnu. Pon, bâdâ kaghi'. Dhâddhi nyarè sè penting ka'dinto nyarè tondon sè bisa apalèman ka Allah, bân sè ghâmpang. Conto, entar Jumatan la karè toju' dhâri ka ghâruwa. Ngghi. Toju' Jumatan. Langsung marè sholat tahiyatul masjid. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Nyarè sè ghâmpang, tèmbhâng makè, iyâ, pot marèpot ka orèng. Anandhung ta' èpatèdung sè ajâgâ. Pon, tako' sè la bhusen sè ajâgâ. Kan bâdâ sè la bhusen. Ta' cora' andi' sampèyan. Mon can ranyè ngacora' andi' sampèyan. Bodoh. Puseng gitu. Ta' lemmat, saudara, mari colok. Iyâ, can orèng. Loh, nyècok ngono lho. Ngèlaèn. Lagi, Pak, lagi. Ya, aku udah mereda ya pasti anu. Oh, kamu pasti ngono, ngono. Anak-anak sudah tak sempat salah aku, ah. Èngghi. Kan bâdâ, empon, empon. Empiyan dâr ta' sanèka. Èngghi. Yang bi' ghulâ mèyan du'aaghi, dâr lanjhâng omor. Kèng mon sobung omor dâr ghâmpang, ah. Asujud è solat, matè, Pak. Amin. Engko' adaftar kadâ'. Billahi adaftar kadâ'. Èngghi asujud solat, sobung omor, Pak. Wuh, pakowa, na'. Pettèngan. Coba main ngedong, Pak, matè. Anunya, tello' duwâ', pakè, Pak, nganga, Pak. Enggak nawon, nah. Enga' wali kota Bandung bâri', Bro. Kan wali kota Bandung ghi' kèyaè. Ongghâ ka attas mimbar, Bro, sè anu, Bro, sè ngimamna Jum'at, pas dhâddhi khatib Jum'at. Sobung omor. Oh, dan udah, iya. Ngèdhing, èrè, gitu. Mon ghun orèng andi' mobil Pajero, ta' èrè kan, gitu. Mon andi' pèssè, mon dia. Mon ghun mellè Alphard tipe terbaru, billahi ta' èrè, gitu. Mon andi', mon dia. Kèng orèng matè sè ghâmpang, bârâmpan ibadah, gini sè èrè, gitu. Èrè, gitu. Terro, cè', terro. Wah, wah, mapan, mapan, wah, wah. Jadi apa kuning kerepuk, banana. Ya. Kita matè abâ' ghi' ghering, èplot-plot kadâ' sandi', rè. Ya. Ada boy bâ', Nabi ratusan juta, apa ada wan pas di kerbu, ah. Cermet kok. Ya. Dapat. Mangkana, mangkana sampèyan mon andi' pèssè, jhâ' la kamono la sabâ' roma, ka sedekah, ka masjid, ka dhâlem Allah. Allah, coba apa sedeng, Pak? Oh, nah, mungkin nana. Tahu tuh ya, bro. Roma. Oh, banyak, bro. Dârem masih nyapo, no. Udah, banyak masjid tuh, iya. Oh, bro. Bhâreng toko tapi. Enjâ', roma malolo. Waduh, bânnè la. Yo, mati sogi. Hah? Oh, ara, bro. Oh, laèn, na' riyal, ya. Wah, mandun pèssè. Jhâ' ro-nèro. Mandun pèssè jhâghung, jhâ'. Oh, jhâ' ro-nèro ka riyal, jhâ'. Duh, ta' level, jhâ'. Oh, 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 nah. Oh, bener. Kèng bâkowa mon pas neng kobhur, sampèyan roman pas lèbâr ka dâri. Bhender, ya? Sampèyan pas nèko-nèko, ghun èpadâpa', ghun èpatèdung bân sè ghâruwa. Bi' na'-ana' bâdâna èpatèdung neng kobhur pas ongghâ. Jhât, è bâbâ pas lèbâr, Pak. Luas, Pak, ghânteng, bâkowa atè, ya. Bhunga. Ya, mon terro bhunga, sedekah. Pas èpa, ya, ghun la. Ya, nga-bhunga malolo, bâdâ sarat, ya, la, ghun. Iyâ, mon jhâ' rèng mellè bakso majâr. Apolè mellè roma neng kobhur sè ghânteng, pas ta' majâr. Amin. Ta' ghâdhâ ghârâng gratis. Dan Ustaz Das'ad penceramah ghâruwa, mengapa ibadah itu berat? Mengapa berjuang di jalan Allah itu berat? Karena hadiahnya itu sorga. Kalau hadiahnya kulkas dua pintu, tidak berat. Hadiahna sowarghâ, berrâ', Pak. Èjhâreng sowarghâ panèka nè'matta. Apa nè'matta? "A'dadtu li ibadiyas shalihin ma la 'ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara 'ala qalbi basyar." Aku sediakan untuk hamba-hambaku yang saleh, ma la 'ainun ra'at, nikmat yang tidak pernah terlihat oleh mata, wa la udhunun sami'at, nikmat yang tidak pernah terdengar oleh telinga, wa la khatara 'ala qalbi basyar, nikmat yang tidak pernah terlintas dalam hati. Apa itu? Nikmat surga. Iyâ, mon nè'mat kadhâ' nèka para rabu, masa' pagghun èbâjârâ dâ-modâ? Iyâ, rèng larang kadhâ' nèka. Kan èngghi, kan? Oh, jhâ' rèng-candheng Madhurâ. Pèssè ta' jhâ' ngoco'. Bilâ la, Ta' iyâ, Kè. Bilâ la modâ'ân, yâ bhârângnga ta' patè mapan, yâ. Cèna'an. Yâ, mon larang Jepang, Kè. Bhender, bhender, bhender. Apa iyâ? Ghun potongan mapan mon Cèna'an. Potongan mapan. Itu, Pak. Pakai HP Cèna'an. Kan itu mon Jepang, yâ. Larang. Bujâ' rèng ghân jârèya, Bos. Produk Jepang nga' ghânèka. Apa polè? Amin Allah, Bos. Kenapa? Iyâ, arèng candhi burung, dan moghâ maso'a sowarghâ asareng Kanjeng Nabi. Amin. Iyâ. Yâ, cè' ranyèng. Mon maso' sowarghâ, iyâ. Saya ulang, mon maso' sowarghâ, iyâ. Kèng mon apolong bân Kanjeng Nabi, no. Masa nèka Kè Musleh? Ola dhinèng Hasyiatus Sawi tentang tafsir, "Wa may yuti'illah war rasul fa ulaika ma'alladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin." Dâremma ca'èpon mufassir, "Wa laisal muradu bil ma'iyyah al-ittihad fid darajah wa la mutlaqal isytirak fi dukhulil jannah." Sè kamaksod ma'iyyah ka'dinto bersama, bânnè bâ bersama kennengngan, bânnè bâ bersama maso', ta' padâ ibâdâna, yâ, Kè. Ih, maman macam. Apolonga bân Nabi, bâdâna ta' padâ. Mabâ, yâ, mabâ. Mabâ. Tara la arowa. Arowa ko' sè dhâteng molaè ghellâ'. Ta' arapa kor la maso'. Nah. Ghânèka berarti sadar kalau begitu. Lah ghânèka sè èarep bunda. Pemahaman kayak gitu itu loh, penyadaran kayak gitu. Jhâ' buat maghâbâ. Iyâ, sè ngoca' amin, jhâ' itu. Amin. Iyâ, iyâ, mon maso' iyâ, kèng mon abhâreng iyâ. Kèng mon acabis, iyâ. Paham, ghi? Saya ulang, sampèyan bâr maso' sowarghâ sareng Kanjeng Nabi. Amin. Maso'en. Maso'en sè maso' ka sowarghâ. Acabis, iyâ. Kèng mon kennengngan. Yâ, gitu. Sareng Ki Hamid Pedet bhâi yang belum tentu. Majelah jâ'. Sareng Ki Jasuli tatammo belum tentu. Apa nang Ki Suyuti bhâi? Toh, belum tentu. Apa dia selaban Kanjeng Nabi? Jauh belum. Hah? Èngghi, dinah kor la padâ maso', iyâ. Kor la kanoro'. Kor la kanoro', ghulâ ta' patè anu, santai-santai. Kor la padâ daftar Muslim maso', la wis. Alhamdulillah. Nang sabâ dimma bâdu mana. Lakona kadhâ' rèya. Ta' mènta apa cè' tantang. Terros cè' jujur, Abu Nuwas. Jujur. "Ilahi lastu lil firdausi ahla." Kan jujur. Abdhina Pangèran, wong èko maso' ka sowarghâ Firdaus, lastu ahla. Bânnè bendhu ta' mampu abdhina, jujur. Jujur, ya. "Wala aqwa ala naril jahim." Kèng mon èko maso' ka naraka sè panas, kan jujur. Kan jujur. Èko maso' ka naraka, padâ. Nah, èko maso' ka sowarghâ Firdaus, ta' pantes, gitu. Tiga lempon, "Fahabli taubatan waghfir dzunubi." Sapora'aghi abdhina. Tarèma taubat abdhina, sapora'aghi abdhina. Artèna, sè pamaso' ka sowarghâ, iyâ, iyâ. Arè bahasan rèng alim, cerdas, nah, iyâ. Ih, nyon manganyon. Pamaso'aghi abdhina sowarghâ, iyâ. Anu bhâi la, ngala' standar sè èparèngaghi Allah du'a. "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Nah, nah, sebut-sebut ya, di rumah. Ya. Parkara kèng ghu'-lagghu' ternyata sampèyan ka'dinto tèngghi. Berarti bonus. Jelas. Padâ bân sampèyan sènèka. Engko' sè penting tang binè, binè. Ghi' ta' binè, ko' sè penting terro andi'â binè. Sè penting tang binè rè, binè, Islam abhânjhâr. Wis la, ta' osa ghi' pottrana kèyaè, alim, hafal Qur'an, ghuna bhândhu. Tako' ta' sesuai bân pangaterro, tidak sesuai ekspektasi. "Liyaqilla ma tafrahu bihi, yaqilla ma tahzanu bihi." Pasakonè' apa target kabhungana bâ'en, maka mon sakonè' target kabhungana bâ'en, bâ'en jârèya bhâkal sakonè' sossana. Mon ghi' tèngghi ghâllu pangaterrona, kadhung ta' sesuai bân pangaterrona, jegglek, tèngghi kèya sossana. Paham? Ghulâ ghellâ' mangkat ka kanto. Ko' la pentèng moroka. Ko' èyonjhâng si Maimun, si Maimun. Èyonjhâng ko' bân si Maimun. Lèbât kedusanna. Èyonjhâng. Tatemmo bân apa'a bhâi, ko' ta' pèkkèr-pèkkèr, ko' moro. Ya, adâ-madâna, ma' biton ini, Fitri. Sakalangkong nè. Bânnè ghuna aèng malolo. Lah, arèya. Mon engko', mon ghulâ mangkat ghellâ' pas ngoca', ko' kodhu bir brand. Apa, kodhu membuang kodhu. Adâ-padâna ghun tatemmo bân aèng. Teker, jadi juga. Wah, kan jhâ' target dhâddhi orèng. Malè ta' sossa. Bhender, ghi? Sampèyan mon jhâ' target ka kamma, jhâ' tèng kabbhi harus bertekuk lutut di bawah kehendak Allah. Èngghi, kan? Ka kamma. Apa pemain Arab, Bre? Dengan Arab, Bre. Kan ghulâ padâ pemain dia, ghulâ. Yang ini tadi. Jhâ' ghulâ padâ aktivis umroh, ya. Cuma bidan umrohan berpancar-lancar. Acara adâ' ngopot, ta' umroh haji, dah. Buh, kodhu rèng umroh, ma' bânnè bân budhân rèng umroh. Bân arè, bâh, bânnè bân arè, è bandara, bân jhâm dâteng rèng umroh. Buh, luar biasa, ini bisnis dunia akhirat ini. Bisa ngaterraghi, mamolja orèng ka Mekkah Madinah, apa sih hasil rajâ? Buh, bânnè. Ya. Notop 2 taon. Enggak, Pak. Enggak, Pak. Mangkana, ya, pokok ta' nèngghât-nèrjhât. Apa jhâ' Allah? Nga'-lènga'. Anu ghulâ, Pak. Anggota la bânnya', jamaah bânnya'. Bânnya' sè maso', Pak. Cuman, mangkat adâ' emma. Mon jhâ' sè ghulâ totol. Ya, sampè' jâdiyâ mokka, tapè dâ' apa? Ada ta' nèngghât-nèrjhât. Ya, itu. Jadi, sè saè kadhi ponapa? Jangan berharap bila mana ada kabar baik, terserah ketentuan dan kepastian dari Allah. Iya, mon lebur orèng adzikir, dhâddhi sadhâjâna èkabâli ka Allah. Nomor dua, panjhennengngan mènabi terro dhâddhiyâ orèng sè ghâmpang ghubâr bi' ajinanèpon Allah, ngghi? Mènabi terro ghâmpang, kadhi ponapa cara? Sè ka'dinto. Persiapan sango maksimal. Mon sango sampèyan bânnya' maksimal, matè bilâ bhâi. Ya kan iyâ? Padâ bân rèng mangkat ka Mekkah, tiket andi' la. Pesen tiket, bân. Hah? Bân, anu, apa, visa, anu, kalowangan, nempel bân visa. Pèssè bâdâ, tukang ngoca', nerbang bilâ bhâi, mon bilâ bhâi. Jâgâ tèdung, kèra mangkat, mangkat apa? Jâ' atas, bâdâ. Ya, iyâ, ro, ya. Dhâddhi, mèyan kan, matè bilâ bhâi, la. Orèng sè sossa panèka abâli ka Allah kan bilâ ta' andi' sango. Tapè sè lucu dhâbuna ulama, jhâ' sakènga manossa rèya tako' ka naraka padâ bân tako' ta' ngakan, maso' sowarghâ kabbhi. Kan mon tako' ta' ngakan jelas. Iyâ, bân tako' ta' ngakan. Tako'. Apa buktèna? Rèya ko' alako sèyang malem. Tambu, kok. Ta' tao jhâ' pello konèng, rè. Padahal ta' konèng, jhâ'. Pello konèng, rè. Tapè bâdâ orèng ngoca', "Bân tako' ka naraka." Wuh, tako' sè bhudhun konèng. Kamaksiat bân maghut lembur. Nah, jadi dia. Lah, can rèng Jhâbâ nèka nyamana abang-abang lambè. Ghun ra-mèra bibir, ta' patè maso' ka atè. Paham, Bu? Dhâddhi, makè rèng abinè, ghuru, makè rèng apacaran, ghuru, para rabu, bhender. Nah, pun PHP rowa, pemberi harapan palsu. Ta' sampè' nyelket bân matè ghânèka koca'an. Tapè mènabi orèng-orèng jhât lakar ahli ibadah, para rabu, sadhâkana bhâjheng luar biasa. Matè bilâ, bâ, tennang ghânèka, mon karè long-molong. Karè long. Mangkana dhâ' nèka ghulâ cerdassa ulama nèka napa? Apa ini bukan kecerdasan ulama bâdâ nyèbu arè? Ya, ta', kenceng. Ya. Kalangkong, Pak, ngghi. Nèka kan bâdâ nasè'. Bâdâ kacang, bâdâ rong-sakorong, Pak, bâdâ, ya, berkat lah. Teng-tengan. Nih, sampèyan makè ta' entara ka kantor, Pak, bâgi ka tetangga. Dia apa, ghânjhârânna pagghun. Hadis sè jelas nèka. Napa? Sedekah. Sè soghi nèka. Jadi, selesai. Paham, kan? Tapè hebat ulama, napa? Ta' kèra berarti sedekah, ya, mon suruh sedekah, sedekah. Ulama ajar tadi. Di budina napa? Seakan-akan memang sebuah keharusan. Saya ulang, ka'anna, seakan-akan, padahal bukan keharusan. Seakan-akan mon 40, nyèbu, nyatos, naon tong, naon duwâ', bân laèn-laènna. Seakan-akan, padahal bukan keharusan. Seakan-akan jhât kodhu ajhâng-onjhâng, betul? Padahal bukan keharusan. Tidak keharusan. Kèng seakan-akan begitu. Dhâddhi èpamaso' ka mindset, ka otak rèng-orèng ka'dinto. Seakan-akan harus begini. Kenapa? Mon ta' ghânèka ta' ada. Aduh. Cerdassa ulama. Paham? Ini boleh. Ini kamu jangan. Tahu boleh kata ulama cerdassa. Sampèyan mon èro-torot, dhâ' sè maca Qur'an. Mon èro-torot, ta' nyarèyaghi cara. Orèng malarat sè maca Qur'an. Padahal ca'èpon ulama, saarè samalem jhâ' pakorang dhâri 100 ayat. Ma'lè ta' padâ bân roma rebbhu. Kan begitu, kan? Ih, rèng jhâ' burung bi' ulama, èring-jhiring. Èpalebur ka Yasin. Yasin nèka ayat 83. Karè bârâmpa satos? Ta' ghun karè 17. Tambâi Fatihah, pètto' la. Karè 10 la. Qul huwa. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Dâpa' ghellâ' 100. Arèya pènter ulama. Apa ta' sadar? Ini cerdas. Ini dakwah namanya, loh, Mas. Ya, itu dakwah. Ad-da'wah ila Allah begitu. Ud'u ila sabili rabbika begitu. Nyarèyaghi cara sampai mereka ta' sadar abâli ka Allah. Padahal mereka sudah kembali pada Allah. Jadi, abâli ka Allah, guru, happy gitu. Senneng, ta' kèra, padahal ghini abâli ka Allah. Coba mon niyaddhi, engko' abâli ka Allah, kanteng madhetteng. Iyâ, mon bâdâ. Padâ bân ghulâ sè nèka. Coba. Yâ arè apasa bân tello arè. Malem Jum'at ta' ollè tèdung sampè' ghu-lagghu. Mon bâdâ nga' jârèya enna, sè ajâgâ dâ' jârèya. Terros dhulâ tapok mata dâri kol 2, ghulâ ngontong. Coba lepas, ta' osa aberri' judul kata jârèya. Atangè dhibi'. Paham? Paham, ghi? Itulah cerdas ulama. Rasulullah begitu. Rasulullah kan itu cara mengenalkan Allah. Terus anu, orèng èpabâli ka Allah. Ta' kèra begitu. Wah, lebur. Apa nèka para rabu? Nèka nè. Pakellar rèng ta' andi' kèng mon nyama nyèbu nembu, èkapatè. Sasadhâka. Nyèbu jârèya. Ghân nyèbu. Wajah, Pak. Hari. Aduh. Iya, bener. Jadi, aturan bâdâ bhârâng nettang aja. Kan kennèng, anu, polana roma. Bener, bener, bener. Mari ya. Coba, kan. Ayo, taruhan, ayo. Korban jujur, ya. Mon jujur, ghulâ terros aku tidak. Mon ta' jujur, molè. Ayo, ya, anu, tetep gitu ya. Sekali dia lebih kabir, bila tidak. Ayo, nonton. Coba. Nèka mon èbitong, si Maimun. Ta' langkong, Ji. Ta' langkong, saporana, Ji. Wah. Nèka mon èbitong, Ji Maimun. Nèka pengeluaran untuk biaya sèbuna almarhum Ji Damanhuri. Mon èbitong. Sampè' ngabi' 50, umpama. Umpama, Ji. Parkara lebbi. Sampè' ngabi' 50 juta, umpama. Jadi, ghi. Pas bâdâ kèyaè, ya, ya. Oke, Fadil. Si, Fadil, tahu ya. Bân matè nyèbu' Ji Damanhuri kok. Iyâ. Bârâmpa persèdhiyâ? 50 juta kan? Lah iyâ, bhâi. Malè cè' jelas terros, sih. Habis sebulan jelas. "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Sapa orèng sè bângon masjid, Ji? Èbângonnaghi compo' è sowarghâ. Marè, Ji, romana Ji Damanhuri lem kobhur malè cè' ghântengnga. Coma sè 50, Ji. Ayo, pergi ke masjid. Wah, ken, ken. Ta' kèra kasokan. Bhender, bhender, bhender. Iyâ, toh. Awa, awa, awa. Makè bân ta' sapolo, ta' èbâghi. Tinggal di budi arè bâjâ. Nah, itu cerdas ulama. Paham? Paham, gitu? Dhâddhi, mon èpabungkol, pas èbâghi ka perjuangan, ta' kèra èbâghi. Dhâddhi, ulama nèka, bâdâ remma. Sehingga ca'èpon As-Sayyid Ahmad Dahlan. As-Sayyid Ahmad Dahlan. Sedekah kayak begini ini bukan di anjuran agama kayak begini, tapi terikat dengan hari-hari tertentu bukan anjuran, tapi hanyalah tradisi. "والتصدق عن الميت بوجه شرعي مطلوب ولا يتقيد بكونه سبعة أيام أو أكثر أو أقل، وتمييزه ببعض الأيام من العوائد فقط، كما أفتى بذلك السيد أحمد دحلان." Pokok intin jârèya la. Ora usah artè'èn, ya. Bidhân itu di sini. Gitu. Dhâddhi, ca'na ghulâ, belum pikir lagi. Ulama, ya, dasar-dasar ini. Gitu. Ghulâ anu, ghetton, gitu. Enga' pa'-bapa' andi' binè ngandung. Apa mon ètorot? Adhu, ya mon ono. Kata absa, abdu, abdu. Arè sanana ta' ko. Woi. Oh, boy, ngono. Binèna kompa, wah, wah. Coba ya, dewan ulama. Pa' bulânan, 7 bulânan. Bhender. Mèlè pendhet tanggung jawab rajâ, apa keluar pèssè. Ujang orèng. Bâdâ sè maca Yasin, bâdâ sè maca surat Maryam, bâdâ sè maca. Sè èngalla'aghi, jâ. Èngalla'aghi orèng-orèng makhluk Allah, contoh tokoh-tokoh agama sè ka'dimma akhlak ghus-bhâghus. Nabi Yusuf makè èrayu bân Zulaikha ta' endâ', surat Yusuf. Maryam binta Imran ta' toman èghing-ghâddhing. Malè akhlak padâ pon, ponapa binè padâ bân Maryam binta Imran. Terros sè bân, tapè ngèmong, napa? Akhlak ta'. Mon mowa ta' nèng bân saja. Apa jân bibit, jâ? Mon jân bibit sèng-sèng ka kamma. Makè lè maca surat apa? Aduh, saporana, saporana. Tanang tong nyo'on saporana. Èngghi. Sè sèpèt napa nèko rowa? Maca surat Yusuf. Akhlak. Pola mè' padâ bân Nabi Yusuf. Maryam binta Imran, pola mè' padâ bân Maryam binta Imran. Jadi begitu, sangat sedekah. Sè terakhir, lebih kali kok. Padâ bân mon Mekkas kan. Mon Mekkas kan, mon acara, mon bukan dia, ya. Mon ta' jam, mon cuma nang gigi. Nèka YouTuber, nèka dâri Sumenep. Oh, jauh, Pak. Oh, jauh. Sumenep, Sumenep jauh. Ghellâ' nèka syuting juga. Ngèdhing ghun entar ka Candi Burung, ma' dâpa'. Ya, mon. Yo, mon nata. Jauh. Panèka dâri Bendi. Kan? Ambunten, arè. Ambunten. Apa Ambunten, ya? Perancak. Wow, demi mengejar video. Mè' item, monjo atanya ka sapa. Cè' makè engko' ta' tao, jâ. Ai, dimma kennengnga, ta' osa nelpon ka ghâdhuwân sana. Jhâ' mennang. Temmo, Bos. Arapa, Bos? Sebentar, ada video deh. Dâgghi', dâgghi', gini, iya, ke rumah. Bâdâ pangajiân sala tangghâl. Arèya, kasokanallah. Sabu kènèng kèrèm. Pangajina dâgghi' malem. Malem Minggu dâgghi' malem. Kènyuwat. Kèng orèng ngetteng-metteng. Bânnè, bânnè anu, yâ. Malem Minggu mangkèn. Bulâ tako', tako' ètorpop. Mengko rè kan. Apa engko' sè sala, apa orèng sè sala, jân. Padahal jelas ini, kamu. Ya, akhirnya makin anu, dikènèng ngrembhâk di pangajiân sè kosong, nah, yâ lè kasuru. Kasokan. Ya, bâreng duta besar, apa, Tunisia, ya. Duta besar Tunisia langsung gitu. Sejauhan. Bânnè, bânnè telah menon. Yang kuat megawat. Ih, pas sinten? Wah, apa yang terjadi? Marè nangghâ' pangajiân, lè sarè, sabungo. Jhâ' sakèng bâdâ dâgghi' malem, ta' mèlo ka pangajiân. Kasokan Allah. Ini poso begitu. Itu. Kan nèka bâdâ, bi' kaulâ mangkèn, kaulâ ta' kèra-kèra rèng nyandhâk, nèka bâdâ apa, bi'? Musibah kaulâ. Pagghun bâdâ rèng nyandhâk. Sè burung ghi' kala' ghulâ ghi'. Pas èbâghi tèdung bân binè jâgâ. Oh, penting mèyan lawan dua video itu, ya. Sè matemu lagghu. Lagghu jauh udah. Akhirnya kènèng tabon gitu. Anu, lem-malem aku bâdâ. Ini maro. Ru-baru, ru-baru. Bener sarè. Para Rabu. Sè terakhir kaulâ mator ka panjenengan. Oh, Bu, nengok ini, ya Allah. Ya Allah, sè rebutan gedhâng, Bu. Nèser. Palèng cè' dâpor keluar, gitu. Sini. Sampèyan pabânnya' maos shalawat. Mon bânnya' maos shalawat sampèyan, molè ka Pangèran pon. Jaminan. Sèng jhâ' pakoran di 1000. Bocah gini, gitu. Apa deh? Ini malah tadi sama burung si Anando. Apa? Awa, nyawa. Nyawa nembe, ya. Iyâ, ini kan. Sampèyan ra' maghrib, no. Alandu. Marè maghrib pagghun alandu. Mon ta' ngalandu binè. Iyâ, iyâ. Apa dhâri ngalandu panèka. Ini. Sampèyan marè maghrib, toju' sakejjhâ'. Maca shalawat sè palèng bhândhâ. Sallallahu ala Muhammad. Otabâ Allahumma sholli ala Muhammad. Palèng la satengnga jhâm. 1000 marè. Sè mènong andi. Hah? Kèng ghuna manggi'in bânnya' riwayat. Bâdâ sèttong riwayatta orèng musrifun ala nafsi. Pokokna ta' ghenna, bâdâ malèng. Ghulâ riwayat. Èpasalamet bân Allah gara-gara bân tèdung maca shalawat 1000. Yâ matè, yâ, sebelum tèdung, tèdung maca shalawat 1000. Mon ghulâ mangèdhâ, abit ghâllu. Mon rèna cè' lessona, lo. Mon kan ghulâ ango' sebelum. Dhâddhi mon 1000, pakellar. Pakellar teppa' ka orèng musrif ala nafsihi. Masalamet gitu. Ta' kasara, tengngè, tengngè. Kalakowan bubâ' talèbât bucco. Masalamet bân. Ghi' bâdâ karè tadi, iyâ. Tapè nèko syarat nèng bânnya'-bânnya' kètab, lho. Polana ghulâ ghi' ta' pangalaman dhibi', polana ghulâ ghi' ta' matè. Jhâ' sakèng ghulâ matè, bâh, bâdâ pas salamet ongghu. Kèng sapa ngomong? Nah, ghulâ ta' nonton nomer empèyan. Dimana nèng Is'adur Rafiq, roh? Sènèka. Bâdâ orèng entar ka kobhurân. Ghun adhâbu sanèka. Bânnè maca shalawat. Allahumma bihaqqi Muhammad wa ali Muhammad la tu'adzib hadzal mayyit. Ghun dâ' iyâ. Mara, gimana boleh? Allahumma bihaqqi Muhammad wa ali Muhammad la tu'adzib hadzal mayyit. Ini. Ini boleh. Apalagi juga. Ijâ nèng Isa Guru itu aja. Kan yo, kalau aku orang melarang aja. Yang biasa yang itu, tak tahu dia. Allahumma bihaqqi Muhammad wa ali Muhammad la tu'adzib hadzal mayyit. Ya Allah, kalabân hakka Nabi Muhammad bân hakka keluarga Nabi Muhammad, nyo'ona jhâ' sèksa'aghi mayyit panèka. Langsung ambu jhân sèksa. Ghun ngangghuy asmana Nabi Muhammad, ghi' ta' maca shalawat. Ghun nyambi rèya. Angghep ghâllu rekomendasi. Ghun nyambi soradhâ Nabi Muhammad, ghâllu ra. Daripada bân dâ' iyâ ro, kartu vaksin. Sudah vaksin? Tolong. Padahal ini kartu gigi, kan? Bhender, bhender. Aro maso' akal. Makin neng akhèrat kadhâng dâ' iyâ. Didik yang sudah lemah. Orèng cinta ka orèng ahli kabhâghusân, apa dong? Al-mar'u ma'a man ahabba. Yuhsyarul mar'u ma'a man ahabba. Èkapolong orèng-orèng, èpapolong orèng-orèng bân orèng sè èkacintai. Betul, kan? Ya. Ini hampir rekomendasi. Tadâ' ghun ngangghuy asmana Nabi Muhammad bân keluargana Nabi Muhammad. Tolong, ya Allah, jhâ' sèksa'aghi mayyit panèka. Ambu. Ghi' bânnè shalawat, mon shalawat, dâ'. Yo, sè pangko. Allahumma shalli ala Muhammad. Bânnya' itu shalawat. Sè palèng standar dah, sè 1000. Ini yang jadi ngoca', mon lebbi dâri 1000 gitu. Wah, pembiang. Mati nyatanya gitu, jhâ' 1000 la kadhâng ini. Ngangghuy qiyas aulawi, mon 1000 la salamet, apa boleh, wah, 1000, 2000, 4000, 5000. Berengat. Jadi kita nyakit. Napa Pak langsung ngeber gitu? Iya. Di badan nih, kan. Habib Salim Asy-Syadzili kata gitu, "Muang duri di Wijadon. Duri di Wijadon. Buang duri di Wijadon." Tako' napa? Tako' nèko. Kasohon orèng. Nèko sè pon mon ghânjhârânna èatorraghi ka rèng towa sè sobung omor, langsung èsapora. Padahal ghun duri nèko. Sampèyan ta' ngoca'. Mon bherrâs, Kè. Saran, Bu. Ampon, Pak, tendhâ sebedheng aja. Pak, kita èsapora aja teman duri. Èsapora. Kan qiyas aula. Èngghi, mon ghun muang duri bhârâng mèrèp èsapora rèng seppona. Ampon, bhârâng dâ-bârâ kadhâ' sini. Iyâ, woi, ini. Angghuy cerdas. Apa? Kasokan Allah, jhâ' kal-akalaghi, Pak. Arè bânnè ngal-ngakallaghi kasokan Allah. Husnudzon ka Allah. Apa Allah ta' bisa nyapora? Kan dâi amèrèmèyaghi Allah. Jadi, Allah kan jârèya kasokan Allah. Bikin cek pengen. Ta' bâjâ. Enjâ', ta' kèra. Nyorem ya. Iyâ, mon abhâjâng la marè, apowasa la marè, asadhâka la marè, azakat iyâ, mampu haji. Lemmèyan jhâ' sudzon jhâ' ka Allah. Jhâ' rukun selamat. Jadi, SPP la marè, ya. Hah? Absen 70%. Paghi taon ke, tadi. Kan dâi, pelanggaran ta' patè, kan dâi. Iyâ, palèng dâ' bâdâna pas bintang kelas, kan dâi. Hah? Iyâ, iyâ kan? Oh, jhâ' su'udzonan ka Allah, husnudzon. Kecuali sampèyan bâjâna nakal-nakal ghâruwa. Abhâjâng bât-lambat, jadi iyâ, iyâ. Jhâ' iyâ, iyâ. Jhâ' dhân husnudzonan, jhâ'. Mon jhâ' sè lakona kan, mon jhâ' sè lakona bhâghus, husnudzon, ya Allah. Ampon, Bu, ètarèma, Allah, apa? Allah ta' narèma jhâ' la syarat memenuhi syarat. Ampon. Jhâ' rè' maberrâ'. Allah nèka maghâmpang, masa sampèyan marèpot. Ghâmpang, ghâmpang. Nah, sampèyan apa dâ' ngabhâjâng, ngabhâjâng. Sampèyan mon ta' khosyo', bâdâ ghunana kèya. Napa ghâpanèka? Orèng abhâjâng nèka maèlang sombongnga. Orèng abhâjâng nèka maèlang sombong. Ayo, anggota bhâdhân sè palèng ghântheng rè cèthak. Arè, mangkana jhâ' bân-srombân jhâ' negghuwân cèthak, yâ. Betul, yâ, kan itu, ente tampèlèng. Anggota bhâdhân sè palèng jhubâ', dubur. Sè budi, mon sè adâ', iyâ, bagus. Masih nèka, wah, dulu kan, mon ta' olèng jasana sè adâ', dhâddhi, yâ. Nah, iyâ. Mon sè budi rè pembuangan malolo. Ma' dhâddhi kahananna sè ta' bâjâ. Jhâ' ghân bâuna angèn apa? Oh. Bâuna sè palèng jhubâ' rèya. Coba, parappa'na bhâjâng. Coba. Ternyata waktona sujud, sè palèng ghântheng, jhurungngepaghi bâbâ. Sè jhubâ' pas ko'-nongko' bâdâ è attas. Ayo, paghi' sombong adâ', paghi' presiden ètongko'è. Bener. Seakan-akan mau bilang kepada Allah, "Ya Allah, saya ini tidak ada harganya, abdhina sobung hargana, Ghustè. Napa abdhina hargana? Jhâ' nèka sè palèng jhubâ'na ko'-nongko' bâdâ è attas." Paham? Dhâddhi mon orèng, yâ, mon abhâjâng ghi' sombong, berarti bhâjângnga bisa dipertanyakan orèng gini. Bâdâ pemahaman apa enjâ'? Kan begitu, kan? Tawadhu' sampèyan, mah, mon lebur abhâjâng. Gitu. Pon, saya kita, dan moga bâdâ manfaat, dan moga bâdâ barokah. Baca sholawat aja, lebih ngaji pidato. Sibuk kan bisa lanjut tentang Islam. Langsung doa aja. Oh, bener. Iya, kan, double ya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي وسر الساري في سائر الأسماء والصفات. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه من الأعمال الصالحات، وما تصدق به صاحب هذه الحاجة هدية واصلة ورحمة نازلة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين، وخاصة الخاصة إلى حضرة المرحوم حجي دمنهوري وجميع أصوله. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ووسع مدخلهم ونقهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا ومحروما ومطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Yang biasa mon nèka sè nyuting, mon YouTube, marèn neng luar. Ah, udah jadi sè ngedit. Ambuy masjid, nah, kan, ini. Marèn neng luar YouTube. Itu masih dekat sengaja. Kecongok marèn, bâdâ mbi'an marèn. Kan itu, Allah.